Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. 26 сентябрҙә Күмертауҙың идара итеү командаһы Борис Беляев етәкселегендә Сколковола ҡаланың үҫеш программаһын яҡланылар. Делегация составына Башҡортостан Республикаһының иҡтисади үҫеш министры урынбаҫары Татьяна Штоль, КОМПП вәкиле Олег Фролов һәм эшҡыуарҙар берәмеге вәкиле Константин Кашников инделәр. Был команда моноҡалалар өсөн махсус программа буйынса уҡыуҙың 5-нсе этабында Рәсәй Федерацияһының хөкүмәт рәйесе урынбаҫары Игорь Шувалов, Внешэкономбанк рәйесе урынбаҫары Ирина Макеева, Моноҡалалар үҫеше фонды директоры Илья Кривогов һәм Сколково мәктәбе етәкселеге алдында Күмертау ҡалаһының үҫеш программаһын күрһәтә. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, 4 ай ағымында Мәскәүҙең Сколково бизнес мәктәбендә идара итеү командаһының уҡыуы үтә. 5 уҡыу модуле һөҙөмтәһендә Күмертау ҡалаһының үҫеш стратегияһы төҙөлә. Моноҡаланың үҫеш стратегияһын яҡлау социаль уҙып үҫкән территория статусын алыу өсөн мотлаҡ шарт. Был статус Рәсәй Федерацияһының ҡарарына ҡул ҡуйғандан һуң биреләсәк. 1 октябрь өлкән йәштәге кешеләр көнө. Ошо беҙҙең ҡалала төрлө саралар ойошторолдо. Былар иҫәбендә йома көнө үткән байрам концерты. Концерты Рассвет мәҙәниәт йортонда үтте. Зал тулы. Ижади коллективтарҙың сығыштарын ҡарау өсөн ҡаланың һәм республиканың үҫешенә тос өлөш индергән оло йәштәге кешеләр йыйылған. Улар иҫәбендә хеҙмәт һәм һуғыш ветерандары. Барыһы бөгөнгә беҙҙең ҡалала 18 мең тирәһе пенсионерҙар йәшәй. Уларҙың күптәре әле булһа әүҙем һәм төрлө сараларҙа йыш ҡатнашалар. Был юғары патриотик тойғоло кешеләр. Октябрь айының тәүге көнөндә билдәләнгән был дата иһә хөрмәтле йәштәге инәйҙәргә һәм бабайҙарға иғтибар итеү, уларҙың проблемаларын аңлау һәм рәхмәт әйтеү мөмкинлеге. В такой прекрасный осенний день отмечается день мудрости, день опыта, день уважения к старшему поколению. И хотелось бы в этот день поздравить всех наших горожан, достигших этого зрелого, достойного, золотого возраста, пожелать им крепкого здоровья, успехов, счастья, любви, семейного благополучия, спокойствия, уверенности в завтрашнем дне, чтобы они испытывали гордость за своих внуков и детей. Юл ремонты нисек бара? Ремонтланған юлдарҙың сифаты һәм эш һөҙөмтәләрен беҙҙең ижади төркөм асыҡланы. Былар тураһында киләһе сюжетта. Шоссе урамы Күмертау ҡалаһының төп урамдарының береһе. Был ҡаланың ҡыҙыу хәрәкәтле өлөшө тиерлек. Тап ошо урам ҡаланың юл хужалығы тураһында тәүге тәьҫораттарға йоғонто яһай ҙа. Юл оҙонлоғо 4 километр тәшкил итә. Ағымдағы йыл был урам юлына тотошлай асфальт һалыу хәл ителә. Транспорт хәрәкәте ҡыҙыу булғанға күрә, юлды тик өлөшләп кенә ябалар. Ремонт бригадаһы етәкселәре һүҙенән бар эштәр ҙә тейешле техник талаптарға ярашлы башҡарыла. Эш сифатын ирекле юл экспертизаһы үҙәге тикшерә. Юлдарҙың сифатын водителдәр ҙә баһалай ала. Здесь вот хорошие дороги, да. Я ничего не скажу. А там уже вот в Пятках, перед мостом, спускаешься с горы, когда уже сразу волны все. Это же выбьет дорогу. На шоссейной нормальная дорога. Вот в Пятки нехорошая дорога. Ну там делают дорогу. Надо ж понимать это все. Не так просто взял и сделал. Она стоит денег. Бөгөнгә үҙәк юл саттарында Байсырҙың 60 йыллығы һәм Пушкин урамдары юл үткәргесе, шулай уҡ вокзал һәм шоссе урамдары өлөшөндә тотошлай асфальт һалыу тамамланған. Тиҙ аранан Башкир автодор ойошмаһы тарафынан Салауат урамы Ғафури урамынан Ерын урамына тиклем һәм шулай уҡ Карл Маркс урамы мәсеттән алып Достоевский урамына тиклем ремонтланасаҡ. 2 көн ағымында Күмертау ҡалаһында Казактар спасы фестивале булып үтте. Былар тураһында киләһе материалда. Праздником, казаки! Люба! Люба! Коля! Казактар спасы фестивале Күмертау ҡалаһында икенсе йыл рәттән үтә. Казачество һәр саҡ сиркәү менән тығыҙ бәйле була. Бөгөнгө көнгә тиклем кеше диндә булһа ғына үҙен казак тип һанай ала. Шуға күрә сара Иоанн Предтечин сиркәүендә ғибәҙәттән башланды. Уны Салауат һәм Күмертау епископы Николай үткәрҙе. Литургия аҙағында флаг изгеләндерелә. Ошо уҡ көндө Ермолаево ауылында Свято-Тихоновский сиркәүе территорияһында тантаналы рәүештә ватанына хеҙмәт иткән казактар иҫтәлегенә тигән һәйкәл асылды. Сарала Көйөргәҙе районы хакимиәте башлығы ла ҡатнашты. Благословляется, освящается знамение сие крестное, окропление воды сия священное. Благодатью Всесвятаго Духа во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Икенсе төбәк-ара казактар сәнғәте фестивале Күмерселәр һарайында асылды. Концерт халыҡ һәм казак йырҙарын һәм бейеүҙәрен башҡарыусыларҙы республиканың төрлө ҡалаларынан һәм Ырымбур өлкәһенән йыйҙы. Бындай сараларҙы үткәреүҙең маҡсаты Рәсәй казактары мәҙәниәтен тергеҙеү һәм һаҡлау. Шуға күрә халыҡ номерҙары менән бер рәттән үҙҙәренең ҡаҙаныштары менән халыҡ һөнәрҙәре оҫталары уртаҡлашты. Халыҡ кәсебе менән шөғөлләнгән коллективтар, йәмәғәт ойошмалары. Беҙҙең ижади төркөм барған тағы ла бер майҙансыҡ ул ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһы ултырышы. Тренинг дүрт йүнәлеш буйынса бара. Уларҙың береһе ҡул эштәре буйынса оҫталыҡ дәресе эше. Ата-әсәйҙәр балалары менән бергә төрлө ҡул эштәрен башҡарҙы. Бында килеүселәр төҫлө ҡағыҙҙарҙан, туҡымаларҙан һәм башҡа материалдарҙан төрлө изделиелар башҡара. Ошо уҡ ваҡытта ҡала паркында ҡылыс менән сабыу буйынса чемпионат үтә. Бында һәр теләүсе ҡатнаша ала. Уны ойоштороусы Сергей Нестеров. Мы предлагаем поучаствовать здесь всем мужчинам, которые себя считают настоящими мужчинами, потому что рубка шашка – это все-таки мужской вид спорта, это традиционный казачий вид спорта, и поэтому мы предлагаем всем поучаствовать. Ярыштар сәхнәлә дүрт төрҙә үтә. Ярыштар тамамланыу менән еңеүселәр грамоталар һәм төп бүләк казактар ҡылысы менән бүләкләнә. Ошоноң менән төбәк-ара фестиваленең беренсе көнө тамамлана. Икенсе көн программаһы шулай уҡ төрлө сараларға бай була. Был иҫәптә хәрби ҡулланма спорт төрҙәре буйынса ярыштар. Ул биш категорияла үтә: пневматик винтовканан атыу, кәүҙәне турникта күтәреү, гер күтәреү, противогаз кейеү һәм тулыһынса автомат һүтеп йыйыу. Шулай уҡ был көндө фестиваль сиктәрендә казактар тарихы һәм бөгөнгә уның бурыстары темаһы буйынса лекция уҡыла. Сара авиация колледжында ойошторолдо. Уның маҡсаты йәштәрҙе ватансылыҡ тойғоларында тәрбиәләү. Бынан тыш хакимиәттә Рәсәйҙә казактар хәрәкәтен үҫтереү темаһы буйынса семинар үтә. Унда мәктәп директорҙары, республиканың казактары атамандары һәм тарих уҡытыусылары саҡырылды. Беҙҙең ҡалала 18 кадет кластары бар, бер казак класы. Был йүнәлештә эшмәкәрлек, дәрестән һуңғы өҫтәмә эш тураһында 6-нсы мәктәптең тарих уҡытыусыһы Светлана Бурсукова һөйләне. Кадеттар кеүек үк казактар класынан егеттәр ҡала кимәлендәге сараларҙа әүҙем ҡатнаша һәм спорт, ижади бәйгеләрҙә еңеүҙәр яулай. Мәктәптән һуң улар казак ойошмалары менән хеҙмәттәшлеген дауам итә. Көн тәртибендә сығарылған мәсьәләләрҙе тикшергәс, барыһы ла Дуҫлыҡ республика халыҡ ижады филиалына фестивалдең тантаналы ябылыуына саҡырылды. Фойела ҡунаҡтар иғтибарына казактар ҡоралдары күргәҙмәһе ҡорола. Бында ҡылыстар, хәнйәрҙәр, ҡыҫҡа хәнйәрҙәр һәм башҡа ҡоралдар күрһәтелә. Күп экспонаттарҙы Мәмбәтҡол ауылынан тыуған яҡты өйрәнеүсе һәм коллекционер Минйәр Хәйбуллин алып килә. Был ҡылыстар мына миңә ниҙәр Бөрйәндән подаритте дуҫ алып килде ҡорбан байрамына. Мынһы минең олатайҙыҡылар. Мына 1811 йылғылар былар. Мынһын мин үҙем яһаным. Мына ҡуйкының тояғы, һыуҙыҡы. Был 1350 йылғымы тоже минең бабайларҙыҡы былар. Мына мыны бер тоже ни. Шпага була был милицейский. Мына мыны әле Ҡаҙағстан нидән Оренбургский областан минең бер дуҫ саҡырып подарок итте. Мына мынһын. Мынһын мына Мәнәүез районынан Тамиян ауылынан егет подарок итте. Унда мәсет эшләне ул. Шул мәсетте эшләп бөткәс, шуны подарок итте миңә. Минең улым ул. Мына мыны тоже әле бер ҡаҙаҡ саҡырып подарок итеп ҡайтарҙы. Шуны подарок иткәйне. Шунан мына уны тоже бер егет Бөгөлсәндән тоже подарок итте. Күргәҙмәне ҡарап сыҡҡас, фестивалдә ҡатнашыусылар гала-концертта казак ансамблдәренең иң сағыу сығыштарын күрә алды. Не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Концерттан тыш сарала хәрби ҡулланма спорт төрҙәре буйынса ярышҡан ҡатнашсыларҙы бүләкләү үтте. Өсөнсө урын Мәләүез ҡалаһы командаһы Бригантина хәрби патриотика клубы. Беренсе һәм икенсе урындар Күмертау командаларында, Виктория һәм Воин кадет клубтарында. Бүләктәр һәм наградаларҙы шулай уҡ фестивалдә ҡатнашыусылар һәм етәкселәр алды. Сараны ойоштороуға тос өлөш индергән кешеләргә рәхмәт хаттары тапшырылды. Үткән йылда кеүек үк фестивальгә профессиональ жюри йыйыла. Улар һүҙе буйынса башҡарыусыларҙы баһалаған ваҡытта килешмәүсәнлек тыумай. Казак коллективтарының репертуарҙары яңы йырҙар менән тулыландырылыуы баһалама комиссияһын үтә лә ҡыуандыра. Прозвучали уральские казачьи песни, серьезно отнеслись и к костюмам, к к внешнему облику. Все это тоже очень хорошо было продумано. Ну и общее мое впечатление, что коллективы очень сильные. И я думаю, что у этого фестиваля большое будущее. И фестиваль будет развиваться, коллективов будет больше, и коллективы будут сильнее. Уровень был очень довольно достаточный, довольно высокий. И что радовало, что руководители стараются возродить местный казачий фольклор и перенести его на сцену. Но мы надеемся, что большое будущее у этого фестиваля и на следующий год, и в дальнейшем примут участие больше коллективов. И действительно Кумертау станет центром казачьей песенной культуры. Күмертау ҡалаһында йүгереү һәм еңел атлетика яратыусылар өсөн ысындан да ҙур байрам булды. 500 тирәһе кеше «Милләт кроссы» акцияһына ҡушылды. Спорт ярыштары артынан беҙҙең ижади төркөмдә күҙәтте. Күмертау ҡалаһы халҡы тантаналы рәүештә физкультура хеҙмәткәрҙәре көнөн билдәләне. 24 сентябрь Советтар майҙанында профессионалдар менән бер рәттән спорт һөйөүселәр йыйылды. Спортсыларҙы байрам менән хакимиәт башлығының социаль һәм кадрҙар сәйәсәте буйынса урынбаҫары Наталья Лапшина тәбрикләне. Вот это традиционное мероприятие, оно как лучше подчеркивает, что мы за здоровый образ жизни, и если у нас будет здоровое поколение, у нас у всех будет хорошее будущее. Мы очень рады видеть сегодня здесь школьников, всех любителей спорта. И в сегодняшний хороший солнечный день еще раз вам хочется пожелать здоровья и счастья. Пусть сегодня победит сильнейший, и пусть старты будут легкими и результативными. Ярыштарҙа ҡатнашыусыларҙы һәм байрам ҡунаҡтарын спорт аэробика түңәрәктәрендә шөғөлләнеүселәр сәләмләне. Был байрамдың изге йолаһы сиктәрендә сәхнәлә бүләкләү тантанаһы үтте. Маҡтау грамоталары һәм кубоктар физкультура һәм спорт үҫешенә тос өлөш индергән ҡала тормошонда әүҙем ҡатнашҡан хеҙмәткәрҙәргә бирелде. Был иҫәптә халыҡ-ара спорт майҙандарында ҡала исеменән ҡатнашып уңыштар яулаған спортсылар бүләкләнде. Физкультура хеҙмәткәрҙәре көнө айҡанлы йыл һайын милләттәр кроссы ойошторола. Старт өсөн команда бирелгәс, көҙгө марафонда ҡатнашыусылар еңеү артынан алға йүнәлде. 500 тирәһе ҡатнашсылар иҫәбендә мәктәп уҡыусылары, һөнәри белем биреү учреждениелары студенттары һәм ҡаланың әүҙем кешеләре. Улар барыһы ла кем тиҙерәк һәм түҙемлерәк икәнлеген асыҡлау өсөн Советтар майҙанында йыйылды. 2016 метрлыҡ дистанцияла бар йәш категориялары буйынса 10 старт бирелде. Это Всероссийский день бегуна кросс нации, традиционные ежегодные соревнования, которые мы проводим и в нашем городе. Дистанция у всех сегодня одна. Это массовые соревнования, никакие не отборочные. То есть здесь основная цель – это здоровый образ жизни, привлечение к регулярным занятиям спортом, в частности, беговым видом спорта. Ярыштарҙа ҡатнашҡан иң өлкән кешегә 50 йәш, иң кесеһенә 10 йәш. В данном мероприятии «Кросс нации» я принимаю участие уже 9-й год. Становилась победителем возрастной категории 1-е, 2-е, 3-е место. В этом году не хотела, но думаю, надо попробовать, потому что со спортом дружу со школьной скамьи. Я всегда говорю детям, спорт никогда никому не мешает. Если вы хотите учиться отлично заниматься спортом, это только приветствуется, потому что это здоровье, это сила, это красота. Потому что тот, который не занимается спортом, только тот, который ленивый. А лениться мне некогда. Но я через день ездил к тренеру тренироваться и бегаем. Бегаем, катаемся на роллерах. Мне очень было тяжело. У меня После гонок болят очень сильно ноги. Еңеүселәр һәм призерҙар бар категориялар буйынса, әлбиттә, иң яҡшы һөҙөмтәләргә ярашлы билдәләнде. Барыһы бар категорияларҙа 5 призлы урындар. Уларҙың һәр береһе өсөн билдәле бүләк. Кросҡа килгәндә иһә был ағымдағы йыл аҙаҡҡы сара түгел. Ҡала тарафынан байтаҡ спорт байрамдарын үткәреү күҙаллана. Таких мероприятий запланировано несколько, но вот одно из них — это кросс нации, следующее — это лыжня России. И также, я думаю, в рамках мы, конечно же, будем включать это сдачу нормативов ГТО нашими гражданами нашего города. Йәшлек район мәҙәниәт йортонда ошо көндәрҙә фельдшер-акушерлыҡ пунктының иң яҡшы медицина хеҙмәткәре профессиональ оҫталыҡ бәйгеһенең ижади этабы булып үтте. Финалға Көйөргәҙе районынан 4 һәм Ира ауылынан 1 медицина хеҙмәткәре сыға. Тулы мәғлүмәт артабан. 46 фельдшер-акушерлыҡ пункттары конкурстың тәүге этабында ҡатнашты. Унда табиптарҙың һөнәри оҫталығы тикшерелә, документация алып барыу тәртибе баһалана. Финалға сыҡҡан еңеүселәр үҙҙәренең ижади һәләттәрен күрһәтергә тейеш була. Финалға сығыусыларҙы Күмертау үҙәк дауаханаһының баш табибы Олег Астахов тәбрикләне. Вот если так говорить о конкурсах, я как руководитель, значит, должен сказать, что победители получат финансовое от нас подкрепление. Это мы скажем чуть позже. Не буду вас сейчас на это даже отвлекать. Всем хорошей бескомпромиссной борьбы. Нашим болельщицам яркой тоже и поддержать свою участницу, за которую вы болеете. И хорошо сегодня провести время. Всех поздравляю с этим конкурсом. Финал сығыштар өсөн конкурсантлар төрлө ижади номерҙар әҙерләй. Үҙҙәренең бай фантазияһын ҡулланып, төрлө яҡлап һәләттәрен күрһәтә. Люблю я профилактику, и поэтому мой девиз – лучше плакать в кабинете у психолога, чем смеяться в кабинете у психиатра. Дали задание ФАП будущего. Придумайте что-нибудь. Ведь доказано, мозг – это жидкость. Голова вообще кость. Как этим можно что-то придумать? Тем более, что я 10 лет в ФАПе будущего работаю. Там чего только нет. ЭКГ нет, глюкометра нет, дефибриллятора нет, костылей нет. Все остальное зато есть. Сараға райондың төрлө ауылдарынан фельдшерҙар килә. Берәүҙәр коллегаларын дәртләндереү өсөн, икенселәр ижади сығыштар ҡарау өсөн. Фельдшер һөнәре еңелдәрҙән түгел, шуға конкурстың төп маҡсаты был һөнәрҙең мәртәбәһен күтәреү һәм табиптарҙы уңышлы эшмәкәрлеккә көйләү. Улар иһә үҙ сиратында үҙҙәренең һәләттәрен асты һәм сарға килгән тамашасыларҙы үҙҙәренең таланттары һәм зирәклеге менән хайран ҡалдырҙы. Боже мой, где мое кольцо? Опять муж скажет то, что я по мужикам шлялась. Вот оно. И пинцет нашла. Доктор, а вы помните все это как было? Ҡатнашсылар тарафынан әҙерләнгән сәхнәләштерелгән тамашалар һәм ижади номерҙар мәрәкәле генә түгел. Конкурсанттар үҙҙәренең сығышы менән уларҙың һөнәрендә иғтибарлыҡ һәм мәрхәмәтлек иң мөһиме икәнлеген һыҙыҡ өҫтөнә алды. Ойоштороусылар һүҙенән бындай ярыштарҙы йыл һайын үткәрергә күҙаллана. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.